Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oohaa! Nya iya ukai orang bukai menyadi RTC datai baru ngemai tusun 31 Ensera Keling ke ngayau Raja Naga Tasik tu kujung ke agi menyadi. Emm. Manah amat ga ensera tu. Rindu ga kitai ninga ne menyadi. Nyu bumba-umba bala kitai bala sekeda nya tadi ketegal ke ninga emparan udah datai ba menua Raja Naga Tasik. Tang meh menyadi munyi ku aku, semua utai ke nyadi bisi kebuah orang Panggau tu nemu nama utai ke patut dikereja. Aram menyadi kitai nyambung ba tusun ke 31 tu. Penatai sida Unchau Enching, Junau, Pengulu Nyimbang enggau ke bukai nya tadi ba Pulau Anak Antu Runyam. Ukai ke datai ke tepia aja nya tang ngasuh sida iya berunding ke semua utai semua pekara. Aaa nya utai ke nyadi menyadi. Sida iya pulai ukai nyurut kediri ketegal kalah. Tang Keling empu madah Igat pulai dulu kita. Ila kita berunding ke ngambi kami. Anang enda ngambi kami. Aa nya alai jaku nya ke deka ingat ka menyadi. Kena tau enda. Uncha manuk banda tu bujang pegari tampak rita nya ketuai bala sida nyedia. Aa kati ku enda iya berunding ke semua utai. Nya alai enggau pemintar enggau pengelandik. Nama runding sida tu menyadi? Au. Dia da lemai nya tudah uncha lama iya ngenung berunding. Ati diri iya menyadi. Aa duduk kenu iya ba baruh pun kayu siti kenda jauh ari langkau entu runyam. Iya ke kediri nya tadi enda ngemai bala bukai. Nyadi bala orang bukai tadi din langkau din. Lebuh iya ke berunding duduk ati diri nya tadi deh. Nya memacham utai ke bemain ba runding iya. Enti sida lalu mupuk ngagai menua endur Raja Naga Tasik tadi nengah pusat ai ke dipadah ke anak entu Runyam. Sida mega enda nemu nama utai ke bisi ba jalai nya. Tentu nya dijaga ba amat. Nya ga runding iya. Diperatika mega bala menyadi ke bukai. Ukai enda kering, sigi kering. Ngembuan penemu pengelandik mega ke enda kurang lebih ari baka iya. Tang dek sayau ke ama magang-magang ke bala orang nya. Kelebih agi pengulu nyimbang nya mensia nya pia ku jaku. Ulih kena iya napi semua utai. Nyu ngingat ke tudah Raja Naga Tasik tu tadi, iya empu enda nemu ni naka penemu antu nya. Antu meh nya jelu. Nya mai kitai nyebut munyi nya nah menyadi. Aa. Laban pemintar Raja Naga Tasik kenda alah laban sida iya lebuh sida ke nyerah kediri empu. Mayuh amat sedadu enda alah laban. Siti mega utai ke dikerunding ke tudah Uncha meh nya. Enti enda dibunuh bala sedadu Raja Naga Tasik. Aa tentu ila deka bebalas begiga ke orang ke menua Panggau Libau. Nya ga terunding tudah Uncha empai serap nya dibunuh. Empai delaban nya. Baru ka ngelaban bala sida iya apai lalu nyerah ke Terimpu. Tang bisi kebuah mega kini engka apai ka dulu betemu enggau Raja Naga ngena chara nya. Nya ke ngasuh Uncha tu tadi bendar amat berunding. Nya nyu dedinga rejat kaki orang mansut kediri empu ari rumah antu runyam depeda iya tudah unching. Nya meh unching tadi lalu merening iya meda aka duduk ba baruh pun kayu enda jauh ari tanju tudah anak antu runyam nya. Nurun meh tudah unching tadi dah ngelawa aka iya. Datai Unching dia dia iya bejaku nanya tudah Uncha. Eh nama te kerunding ke didaka. Berat amat pekara ke terunding ke dinya pelaba aku. Enda gedi bebai, enda gedi betanya, nadai nya ulih ditapi kediri aka. Ti bisi utai ke patut dikerunding ke sama kitai ngereja iya. Ngambi kena siku dia aja ngenusah diri. Pia ku tudah Unching. Nya mah tudah Unchal nyaut iya. Kati ku enda bekenya adik aku ga ketuai kitai. Aku ke dulu ada baka ni ku dah. Nemu mah aku semua kita nyaup semua kita mega tusah ati tang laban aku ngasai ke diri empu anak tuai nya ga runding aku diatu tenda nyentu nyamai ngelak kita kediri. Ii ukai tuai biak ka enda sama bempu apai kitai nadai ngira nya. Ni runding patut nya diguna kitai. Uji padah ke emparan padah ke junau. Sama bela enggau kitai tu berunding ke nama utai ke digaga kitai diatu. Ti udah hari siti hari siti kitai lama nganti kati ku sida apai. Apai enggau aya kemping padi engka ulih ngidup kediri. Tak kati ku aya Raja Langit. Kati ku aki ribai da tuai. Pia deka jaku tudah unching. Nyebut ngagai tudah unching. Amat endar jaku tudah unching nya. Lebuh ke ninga Raja Langit. Nya tudah uncha lalu bejaku unching. Adik. Menantu dik enda nemu utai tu. Pia ku tudah uncha. Nyu nyu berasai tudah unching. Nyu udah bisi menantu. Sapa menantu iya? Kita nemu pa ba aku menyadi menantu iya Bujang Lang. Laban Bujang Lang anak Raja Langit. Nya menantu unching, laki Benang Mas. Enti Bujang Lang nemu apai kena tangkap, tentu iya tusah ati. Nya alai nyu nyu enda nemu nama utai ke dirunding seduai dua tu tadi ne duai dua menyadi nya ngingat ke semua utai. Dia tudah Unching lalu berunding dalam ati. Amat ga nya pia ku dalam ati iya. Enda ulih enda dipadah ke igat ti beketu apai iya nya. Tusah senang nadai tau melakang ke orang ke empu apai. Nya alai, meda baka nya, dia tudah Unching lalu bejaku ngagai tudah Uncha. Aka, ba runding aku, kati ti kitai napatka bala sedadu Raja Naga dulu. Kitai nempuh bala orang nya. Nya pelaba aku chara ke patut ke diatu. Kitai nyerang numbang sida iya. Ni naka ulih kitai. Ooh. Bekeni kitai ngereja nya dadi. Mayuh amat sedadu nya. Nah apai empu madah kena ngasuh kitai ngelaban. Kitai tu ka berapa iku nya dadu iya beribu. Nadai ulih kira nya. Nya mah tudah unching nyenda meh munyi baru. Aaa beketu aka. Manah ku ngangau ka junau enggau emparan dulu. Pia ku tudah unching. Ada nyau tudah unching menyadi. Niki tangga ke atas gunung baru ngangau ka emparan enggau junau. Nyadi meh nya emparan benung duduk begulai enggau anak iya ngian enggau indai iya dah. Laban indai bisi meh nya dah indai emparan. Mayuh meh kerandau nibuh da kenang kitai ditu enda menyadi ha ukai entu tebatang cherita. Datai tudah unching dia dia lalu ngangau. Igat, ni apai di igat pia ku jaku. Eh nyin apai gali nyin nya. Pia ku jaku meda junau ngali ke diri empu. Kaki iya deh pelipat ke ngagai pala patung gali nya mih anyu bepanggal ke lengan malik tulang perabung. Tudah junau. Enda nemu junau mega berunding. Apai iya Kemping Padi mega ditangkap orang kati ku iya enda berunding. Ninga tudah Unching ngiga nya bejunau lalu angkat. Nama aka pia ku jaku ih ke baruh kin ke dulu aka Unchang ngangau. Ambuat baruh ke mega. Pia ku tadi, ko Unching bepadah ngangau ke emparan. Ninga munyi nya nya tudah pengulu nyimbang pengulu nyimbang mega sama bela angkat laban dikegali tisi junau. Nyadi tudah antu runyam maya nya iya tu tadi nadai dia. Laban iya ngiga utai dempa, ngiga pemakai belah menua nya da menyadi. Iya da suah laban iya nemu pulau nya. Nya iya nadai dia. Nyau mega mupuk bala sida nya tadi napat ke tudah uncha ke ba baruh pun kayu. Datai dia nya tudah. Junau lalu bejako, Nama daka? Eh nya madi ku tu berunding ke sida apai. Nyunan tu ka lantang asai runding aku. Enda aku bekenya maka. Tek kiba kanan tai ke terunding aku tu endang tak ba pengidup sida apai ke ditangkap orang. Kitai enda nemu. Ii baik apai di adi ukai nya nemu parai agi apai di udah parai. Tek ati ku apai kami. Nya utai ke dikira. Pia ku tudah uncha, ii anang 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 runding nya ka. Nemu apai aku ngibun apai di. Seduai sendiri madi nya. Enda patut siku ka meda siku parai. Pia ku tudah junau nyaut sigi amat. Nya alai tudah emparan lalu bejaku, ninga runding sida aya serapai munyi nya laban emparan tu nemu. Dalam tubuh emparan bisi orang ke sebut sida aya nya. Dia emparan lalu bejaku munyi tu, Anang tekenyit kita aya, apai aku junau mega. Laban engka kita enda nemu ngelama tu ba tubuh aku bisi apai kita. Aku nemu semua utai ke deka apai kita ke dipinta apai kita. Ba tubuh aku tu bisi aki ku empu kemping padi. Ba tubuh aku bisi apai kita mega aya Keling Gerasi Nading. Nya aku nemu ati seduai iya. Pia mega nya meh kebuah tuju aku ngangau ngasuh kita bala apai aya aku pulai laban semua utai nya ulih bejaku dalam ati aku empu enda ibuh dipadah enda ibuh ditelah ka. Ati seduai iya ati aku mega iya ke kediatu. Kitai tu ke bendar iya mulai ke terimpu kitu laban kitai nganti bala kitai datai. Apai enda ngasuh kitai ngerindang tulang kitai ngena utai ke nadai tuju laban kitai tubuh mimit kita maya nya tubuh enda mayuh. Nyadi ke diatu ke dianti kitai bala anak bala orang bukai ke dianti kitai. Nadai sida iya ulih ngelaban kitai ne enti bala kita nya datai kitai nya datai magang pia ke tudah emparan. Nyu beperening pangan diri sida nya ninga emparan ke bejaku munyi nya. Laban sida nya enda kala nemu menyadi enda kala nemu orang ke ba tubuh emparan. Orang panggau ba tubuh emparan enda temu, uncha-unching enda nemu sapa emparan dalam tubuh iya nya. Tak anak junau meh nya nya aja ke temu. Haa baka nya ku iya, ari suba-suba enda nemu. Junau empu enda nemu. Nama utai ke nyadi dalam pengidup emparan. Nyu tekenyit da sida tiga tadi ninga tudah emparan ke bejaku munyi nya. Pu patut ikat tu ngelama tu nyelai. Nadai orang ulih ngelaban mensia nya pia deka dalam ati sida nya. Iya nama alai bejaku munyi nya deh ikat. Sapa agi bala kitai nambah. Ii kangau ke anak kita. Bala menyadi aku empu. Kita ulih bejaku enggau sida iya ngena ati ti amat beguna ka. Tu peluang maya kitai ngatur baru semua utai. Enti asai alah kereja kitai, kitai ga ngereja enda ibuh ngemai sida iya. Tang enti enda alah asai iya bai nadai nya salah. Nya ke manah agi ngambi kelempung semua kereja kitai. Pia ke tudah emparan. Ninga munyi nya nya tudah uncha lalu merati ke baru jaku emparan. Amat ga jaku igat tu pia ku jaku. Bala anak kitai nya ulih amat nya disabung kitai ngereja. Kitai tu nyudah tuai enda meh baka sida iya tulang. Pungka kitai tiga tu adik aku enching junau kering kering mega kitai tang kini kini kitai ulih ngelaban orang ke biak agi ari kitai. Aa nya meh utai ku aku aya. Laban bala sida ke bukai nya diatu udah mulai kediri empu nya ngagai pendiau diri empu. Ti kitai ka minta saup sida iya nadai nyadika penanggul. Ninga nya munyi nya, nya meh tudah Unching ada ngangau ngena tali ati. Bejaku enggau anak iya endu benang. Dia iya bejaku ngena tali ati. Endo. Bisi ninga aku di endo. Bisi dia di endo. Bisi ninga. Au aku apai. Bisi ku ninga. Iya nama da apai nama di ngangau. Ditu udah pulai kitu. Diatu udah ba menua kitai ditu. Demperan Panggau kami duai. Eh nya menu ka madah ke berita. Nyadi kami diatu agi benung ba menua Raja Naga Tasik. Kami diatu benung berandau lekat ba menua Pulau Raja Anak Antu Runyam. Palik di ba tinchin nya endu ulih di meda dini endur kami. Aku enggai enda madah. Raja Langit diatu udah kena tangkap. Aki di Kemping Padi mega kena tangkap, aki di Keling mega kena tangkap. Pia mega Raja Ribai mega kena tangkap orang debai ngagai menua Raja Naga Tasik. Nya alai padah agi Igat Bujang Lang padah ke apai iya udah kena tangkap. Nya utai ke dikerunding kami diatu endu. Enti ulih bai kitu ke Igat ngambi iya nyaup nulung kami ke kitu ka. Enggai ke iya enda nyamai ati kami enda madah ka. Bai kitu ke iya. Ngicha ke. Ulih nambah ke tubuh laban kami deka ngambi baru bala sida ke ditangkap nya. Au apai. Aku madah ke iya, nadai nya nyadi ke penanggul. Enti udah munyi nya dipadah ke dia apai. Kami duai sigi datai. Sigi datai nyaup. Nadai ka ninga berita ke beketu aja. Sapa agi tau debai aku dabai. Ngambi kulih nyaup bala kita dia. Ngambi ke kita enda bangat merinsa. Aaa ni orang ke patut manah ba runding ndi ke dia. Nadai nya nyadika penanggul ga tau bai orang ke patut. Nya alai ninga ke munyi nya tudah ati emparan menyadi gaga amat laban iya endang segi pechaya amat ke adi iya benang mas ngembuan pemintar. Nya ke batang-batang iya nadai pintar ari endu benang mas berundingka semua utai. Sigi patut datai endu benang. Pia mega Bujang Lang Bintang ke Belik Mandang sigi patut datai. Orang ke dekarap ke tudah emparan nya dalam semua pengawa neh. Arap ke tudah benang mas enggau Bujang Lang ulih datai napat ke bala orang nya dia ngadang kita gasak ke endu benang indu ke pemadu pintar au ba DPL tu. Nya alai mupuk dulu ke menyadi. Terima kasih.